Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Удмуртиын быръёнъёс огсыр ортчизы. Катрадлыкез тӥян пумысен ӝожтӥськонъёс вуылӥзы ке но, куара сётэмлэн йылпумъянъёсыз ӧз шӧдӥське. Удмуртиысь зоопарк вордӥськем нуналзэ пусйиз. Зоопарк арысь аре воштӥське. Туэ со Россиысь зоопаркъёс пӧлысь тужгес но умойёсыз пӧлы шедиз. Ижкарын гордъёслэн фестивальзы ортчиз. Арлы быдэ радъяськись ужрад нош ик возьматӥз: удмуртъёсты шунды тужгес но зол яратэ. Удмуртиын куара сётон нунал огсыр ортчиз. Вить ар талэсь азьло ортчеменыз быръёнъёсын ӵошатыса, пӧртэмлыкез трос ӧй вал. Катрадлыкез тӥян пумысен ӝожтӥськонъёс вуылӥзы ке но, куара сётонлэн йылпумъянъёсыз вылын со ӧз шӧдӥськы. Та сярысь туннэ ивортӥз элькунысь быръёнъёсъя ӧрилэн тӧроез Виктор Кушко. Куара сётыны быгатӥсьёс пӧлысь 30 процентэз гинэ мылкыдзэс веразы. Арнянуналэ кар думаосысь сяна куинь округъя Кун Кенеше, Дэри ёросысь Кенеше но кӧня ке мукет ёросъёсысь поселениосы ватсаса быръёнъёс ортчизы на. Элькунъя 500-лэсь уно участковой комиссиос ужазы. Партиослэн списоксыя но одӥг мандатъем округъёсъя вань каръёсын мукетъёссэ трослы азьпалтӥз «Единая Россия». Кылсярысь, Ижкар думалэн выль ӧтчамаз ньыль партиослэн ёзчиоссы ужалозы. Партиослэн списокезъя единороссъёс 53 процент куара люказы. Соос бере 16 процентэн мынэ КПРФ. 9 процент пала куараос люканы быгатӥз ЛДПР. Озьы ик 5 процентъем барьерез ортчиз «Патриоты России» партия. Быръёнэ ветлэмъёс пӧлысь 6 процентэз соос понна куаразэс сётӥзы. Прежде всего, хочу сказать, что партия «Единая Россия», партия ещё раз подтвердила в том, что они действительно состоялись, партия власти, и народ доверяет этой партии. Кто бы мне сегодня ни говорил, мы всё-таки действительно победили. Можгалан кар думаяз 26 интыосы шедён понна одӥг мандатъем округъёсъя 66 кандидатъёс но вить партиослэн ёзчиоссы вожвылъяськизы. Карын куара сётон ужрадлэн мынэменыз тодматскиз Юргис Алексеев. Можгаын быръёнъёсъя 13 окружной комиссиос ужазы, 21 участок. Калык участокъёс усьтӥськем бере ик лыктыны кутскиз, но бадӟым люкетэз 10-ысен 15 часозь куаразэс сётыны вуылӥзы. Лыкто тросгес мӧйыосыз, пиналъёсыз, малы ке но бергес-а, мар-а малпасько на лыктыны, ӝытозь, 8 часозь, может, лыктозы ай. Можгаын списокъя ваньзэ-вылзэ 26 сюрслэсь уно быръисьёс, отысь 400-лэсь уноезгес нырысьсэ куара сётӥсьёс. Нырысьсэ лыктӥсьёслы чакламын кузьымъёс, туэ соослы сёто пичи гинэ кузьым, ручка. Быръёнъёсъя участокъёсы котькин аслаз малпанэныз лыктӥз, азьланезлы осконэн куаразэ сётӥз, ӟечлык понна, нылпиослэн азьпал улонзы понна, котыр чылкытлык но чеберлык понна. Чтоб всё было в достатке, спокойно, мир, трудились все, безработицы чтобы не было, стариков немножко уважали, пенсию нам добавляли. За справедливость. За стабильную жизнь. За стабильность. Быръёнъёс огсыр мынӥзы, но чылкак ӝожтӥськонъёстэк ортчиз шуыны уг луы. Быръёнъёсъя катрадлыкез тӥян пумысен одӥг вазиськон вал. Кытын ке но незаконной агитация нуисьёс вань шуыса жалоба сётӥзы, но пока ӧм шедьтэ сыӵе адямиосты. Эскерыны потады вал? Эскерыны потамы, эскерыны потаны, полиция но потаз. Ӧй вал. В общем, проходит без эксцессов, без нарушений. Народ, избиратели идут на избирательные участки. Ну, выборы состоятся. Быръёнъёсы чакламлэсь ӧжытгес калык пыриськиз. Ӧнерчиос чакламъя, солэн валтӥсь мугез куазьлэн шундыё кариськеменыз герӟаськемын. Кема зорыса улэм бере калык сад-бакчаосазы инкуазе потыны тыршиз. Можга карын мукет партиосты трослы азьпалтыса вормисе потӥз «Единая Россия», кыкетӥ интыын КПРФ, куинетӥ интыын ЛДПР. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шундыё нуналъёс бусы ужъёсты азьланьтыны луонлык сётӥзы. Туннэ шаерамы 75 процентэз юос утялтэмын. Ю-нянь аран-кутсан интыысьтыз вырӟиз уйпал ёросъёсын но. Пудо сиён туннэ пудо йырлы быдэ шорлыдын 22 центнерен палаен дасямын. Чакламлэсь 130 процент сенаж, 80 процент силос гуосы тыремын. Лыдпусъёс будозы на, шуо гуртоос, бусыосын пудо сиёнлы чаклам культураос утялтымтэ на. Сыӵе ик осконэн уло Алнаш ёросысь гурт возёсъёс. Отын туннэ 21 центнерлэсь ятырен пудо сиён дасямын. Со уггес тырмы на, ми тани умой аръёсын дасяськом вал 35 центнер кормовой единица. Ну, азьланяз милям вань на, шуиськом, со туж трос юрттэт сётоз милемлы, со кукуруза, 3800 гектар кукурузамы вань, малпаськом, со туж ӟечлыко пудо сиён сётоз, ну и план должны выполнить. Шаерамы наркотикъёсты вӧлмытонэн герӟаськем йыружъёслэн лыдзы будэ. Туэ ӝыны ар ӵоже сюрс но ӝыны сыӵе ик кат тӥян учыръёс пусъемын. Мимален та вакытэныз ӵошатыса, со 1,2 процентлы ятыргес. Наркоконтролья управлениысь ӧнерчиослэн верамзыя, наркотикъёс вӧлдӥсько но ялан кышкытгес луо. Элькунамы соос пӧртэм палъёсысь вуо, тросгес Китайысь но Шор Ази кунъёсысь. Али шӧмгес сюро синтетика шуиськись наркотикъёс. Одӥг пол веръям адямиосты но соос пырак лысӧсыр кельтыны быгато. Туэ ӝыны ар ӵоже гинэ элькунысьтымы 600-лэсь ятыр адями наркотикъёсын герӟаськыса уголовной кыл кутон улэ сюриз ини. 47-ез со быдэ вуымтэ пиналъёс. Со 47 адями пӧлысь кыкез нокытын но уг дышетскы, нокытын но уг ужа пиналъёс, 32-ез соос пӧлысь, 34-ез соос пӧлысь студентъёс техникумысь, профессиональной образовательной организациосысь, но укмыс школьник соос пӧлысь. Верам кулэ, кылем аръя со тоже будэмын. Удмуртиысь энергетикъёс нылпи садъёсы но школаосы шуныт сётонэз пунэмъёссы понна дугдытыны турто. Верамзыя, учреждениослэн тырыськонъёссы 9,5 миллион манетлэсь ятыр люкаськемын ни. Ижкар администрацилэн пуктэмезъя, шоркарын шуныт сётыны кутскыны кулэ ӵуказе. Нош 30 нылпи садъёс но 10 школаос дырызлэсь вазьгес шунтӥськыны кутскизы. Пунэмъёс тыремын ӧз луы ке, нылпи учреждениосы шуныт сётон кулэстэмын луоз, шуо энергетикъёс. Нош со трос сюлмаськонъёс вайыны быгатоз. Угось шундыё шуныт нуналъёс кема уз кыстӥське. Синоптикъёс верамъя, арня пумын ини зоръёс кутскозы, салкым кариськоз. Удмуртиысь кун зоопарк вордӥськем нуналзэ пусйиз. Зоопарк арысь аре воштӥське, выльдӥське. Туэ со Россиысь зоопаркъёс пӧлысь тужгес но умойёсыз пӧлы шедиз. Азьпалан но выльдӥськонъёс витё на. Зоопарклэн вордӥськем нуналаз куноослы кузьым Брангуртысь песянайёс. Соос празднике лыктэм калыкез шулдырто, кырӟало но экто. Зоопарклэн вордӥськем нуналаз валтӥсь геройёсты но уг вунэто. Пӧйшуръёслы, бурдоослы кузьым дасяло. Кылсярысь, тӧдьы гондыръёс вуысь ик уг пото. Соос уго кык толэзь пала вуэз ӧз адӟе. Вольерзы ремонтэ ворсамын вал, быдэсак выльдӥзы. Тӧдьы гондыръёс Балу но Забаба вуын шумпотыса жумбыллясько. Зоопаркын улӥсьёсты та нуналэ ческыт сиёнэн но куноято. Пӧртэм пӧйшуръёслы пӧртэм шумпоттон лэсьто, шуод-а, мар-а, кинлы ке но торт но сёто, кинлы ке но, ну, ми гондыръёсын, например, сётӥськом кынтэм йӧ. Ми компот пӧзьтӥськом улмолэсь, сухофруктъёслэсь, и кынтыса собере соослы сётӥськом. Ну, озьы ик арбуз и пӧртэм шудонъёс. Котьку сямен, зоопарклэн узырлыкезлы паймо лыктэмъёс но. Вордӥськем нуналаз татын эшшо но трос калык люкаськиз. Туннэ тани туж шулдыр куазь, туж умой, чебер. Тебе нравится? Ваньмыз кельше, потому что Ижевскын-то азьло ӧвӧл вал зоопарк. Вот. Вообще отлично тупатэмын. Ваньмыз кельше. Калык отдыхать каре. Удмуртиысь зоопарк зэм но узыр пӧйшуръёсын. Кылсярысь, татын гинэ моржъёс уло, Россиысь зоопаркъёсын соос ӧвӧл. Туэ элькун зоопарк Россиысь куинь тужгес но устоосыз зоопаркъёс пӧлы пыриз. Нош Европаын 100-лэсь трос зоопаркъёс пӧлысь 25-тӥ инты басьтӥз. Татын паськыта инты, вуо выль улӥсьёсыз. Только за этот год у нас появилось несколько животных, достаточно, ну, значительных. Хотя бы взять трубкозуб. Очень необычный, интересный и красивый зверь. У нас появилась яркая, красивая харза. Это очень интересное и красивое животное. Мы ожидаем зайцев, потому что нас очень часто спрашивают посетители, есть ли у вас зайцы. То есть не кролики, а именно зайцы. И вот можно сказать, что мы ждём. У нас будут настоящие зайцы. Лудкеч вӧзы ватсаськоз на тупайя, со коньылы кельшись пӧйшур. Зоопаркысь выль улӥсьёсын тодматскыны луоз ини туэ ик. Александр Бекузин, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Горд фестиваль йылпумъяськиз, со радын арня ӵоже пӧртэм ужрадъёс ортчылӥзы. Флешмобъёс, писательёсын пумиськонъёс, арт-объектъёс кылдытъян. Валтӥсь ужрадъёс ортчизы кылем шутэтскон нуналъёсы. Гордъёслэн фестивальзы яркыт сюэссэ пазьгиз Ижкарлэн урамъёсаз. Ижкар шоркар лудын синъёс мальдо, шундысиослэсь уг, сцена вылын тылпериос, тужгес но чеберъёсыз горд йырсиё апайёс. Чапак соос туэ «Рыжая красавица» ӵошатсконэ пырисько. Это уже четвёртый ежегодный конкурс. В этом году особенностью мероприятия является то, что в конкурсе участвует будущая мама и девушка из общества слепых. Особенность именно Удмуртии, то, что именно в Удмуртии живёт такое большое количество рыжих девушек. Тани со, Вероника Телицына, ляб адӟисьёслэн огазеяськонзылэн ёзчиез. Нылмурт сценаез пичи дырысеныз ик яратыны кутскиз ке но, тулкымъяськемзэ ватыны уг быгаты, таӵе ужрадэ, пе, нырысьсэ пыриськисько. Со интересно мыным, кызьы шуод, мон лябгес адӟисько, и, ну, ваньмыз ӵош, сыӵе, кызьы шуод, кудӥз умой адӟо адямиос, простой адямиос вӧзы. Асме ощущение, что мон но быгатӥсько, и мон но сыӵе ик. Ещё в школе я начала заниматься музыкой. Выступала на сцене, играла на фортепиано. Эта пора оставила прекрасный след в моей жизни. Вероникалэн кузпалыз но ляб адӟисьёслэн огазеяськонысьтызы эшъёсыз конкурс сярысь кемалась тодо ни ке вал, анайзэ та ивор туж зол паймытӥз. Нылзэ бадӟым сцена вылысен учкыны, солы юрттэт сётыны но валтӥсь кылъёс вераны со вань ужъёссэ палэнтыса вуиз. Со татчы финалэ потэм бераз гинэ мыным вераз. Мама, шуэ, мон финалэ, пе, потӥ. Озьы-а, мар-а, шуисько, ми лыктомы тон понна болеть карыны шуыса. Мед вормоз но, мон уг шуиськы. Со, то, что со татын лыктэмын ни, участвовать каре татын, но ведь пыриське та конкурсэ, со милемлы туж бадӟым шумпотон. «Рыжая красавица» конкурс ньылетӥ арзэ ини гордъёслэн фестивальзы улсын радъяське. Туэ ужрадлэн нырысетӥ люкетаз 80 нылаш пыриськиз. Соос пӧлысь 10-эз гинэ финалэ потыны быгатӥзы. Удмурт нылаш Вероника Телицына «Мисс Вдохновение» нимез утӥз, нош вормисе потӥз эм академиысь студентка Екатерина Кулигина. Туэ вань горд йырсиё нылашъёс пӧлысь тужгес но чеберез луиз. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.